Bore da, gyfeillion. Neis eich gweld chi bore yma. Bod i'n diwrnod chydig bach yn liflas, yn rhywlas, a pob man arall dyd y gwir, nid jyst rhywlas. Nid rhywlas yn cael y bai am y glaw. Ond mae'n braf iawn bod gyda chi bore yma. Croeso cynnes i chi sydd yma yn neuadd rhywlas, a hefyd rhai sydd yn gwrando ar y we. Croeso cynnes iawn i chi. Mae gen i ychydig o gyhoeddiadau. Da ni wedi clywed wrthos yma bod taid Elin, a niw mam Nia, wrth gwrs, Nia Bryn, wedi marw. A felly da ni'n cofio am y teulu, am nain Nia a'r teulu a'r plant, felly a Elin a'i brodyr yn y cyfnod yma. Cyfnod anodd, wrth gwrs, wrth brofi colled rhywun annwyl iawn. Felly, da ni'n cofio amdanyn nhw o flaen presenoldeb Duw. Da ni wedi cael gofyn gwahoddiad gan yr Undeb Cresnogol yn Mangor i baratoi, os gewch chi gyfle, dessert yn yw fath o pwdin, oherwydd mae gennyn nhw ddigwyddiad dydd Mawrth nesaf. Mi na i anfon e-bost allan i chi ar ôl yr oedfa yma mwyn i chi cael deall a gwybod beth yw'r manylion. Ond maen nhw'n gofyn a os modd cael rhyw fath o bwdin sydd yn cael ei bwyta tra fod sgwrs yn digwydd nos Fawrth yma wan sydd yn dod. Cyfarfod gweddi nos Fercher i ni ar Zoom am 6:30. Does na ddim cyffro na selar wrthos yma. Bod gweithgareddau wedi dechrau wrthos diwetha. Ni'n clywed bod chi wedi cael amser da iawn yn neuadd Ebenezer, a da ni falch iawn bod hynny wedi gallu digwydd a bod y plant yn gallu mwynhau yr gweithgareddau gwahanol sydd yn digwydd. Felly, ymhen wythnos arall bydd cyffro selar, ond dim wythnos yma. Sy'n nesaf bydd Dafydd yn pregethu yn y bore, a byddwn ni'n cyfarfod yn y nos fel da ni'n neud heno o dan arweiniad Eirin am 5:00 ar Zoom. Dwi eisiau darllen chydig o adnodau allan o lyfr Galarnad. Nawr, mae hwn ychydig bach yn ddim be ydych chi'n disgwyl yn llyfr Galarnad mewn gwirionedd, achos Galarnad ydy rhywun sy'n galaru am rhywbeth ynddo. Ond pennod 3, adnod 22 a 23. A dyma beth sy'n cael ei sgwennu. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Meddylwch am hynny. Cariad Duw yn para am byth. Ac yn sicr, ni ffalla ei dosturiaethau. Y maent yn newydd bob bore, a mawr yw dy ffyddlondeb. Dyma y fath ddew sydd gynnon ni wrth i ni ddod at ein gilydd y bore yma. Felly wrth i ni meddwl am y geiriau yna, gawn ni ganu gyda'n gilydd, emyn clodydd anfeidrol sydd i Iesu Gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw, ynddo rwy'n byw, ac arno rhof ym mhwys. Gwared yw na rhag distriw angau dwys. Thank you.
Fysa ni wrth y modd petai chi'ch plant yn dod i eistedd yn y blaen fan hyn. Mae gen i rhywbeth i ddangos i chi. Sori, sgynnon ni'n carped i chi eistedd lawr arno fo, ond... Neis i gweld chi gyd. Dych chi'n edrych yn iach ac yn hapus iawn. O'n i ddim yma sy'n diwetha, o'n i'n edrych ar beth o Steff wedi dod. A beth wedi dod efo fo yn y stori? Wthos yn amser hir yn ôl, dydy. Dych chi wedi gwneud gymaint rhwng sy'n diwetha a sy'n yma. Oedd rhywbeth mewn bocs. Da iawn Dewi. Oedd rhywbeth mewn bocs. Monopoly, gêm o Monopoly. Wel, dwi wedi dod â gêm hefyd. A Monopoly yn dibynnu ar look yn dweud, ydych chi'n taflu dais, a mae lot yn dibynnu beth yw'r dais, ydyn 1 neu 2 neu 3, beth bynnag, a ydych chi'n mynd rownd y bwrdd. Wel, beth gen i fan hyn ydy, math arall y gêm, a rwy'n di chwarae hwnna, Colour Brain, da iawn Ben, a gêm arall sydd Brain Box. Ydy y gemau yma, ydych chi'n meddwl, yn dibynnu ar look? Be maen nhw'n dibynnu ar? Ia. Be sydd yn eich brain chi? Ydych chi'n cofio pethau dda? Ydych chi'n deall pethau dda? Ydych chi'n dda iawn ar ateb cwestiynau? Wel, o'n i'n chwarae Trivial Pursuit, mae hwnna'n gêm i mwy oedolion, ond mae yna fersiynau i blant i gael. A pan o'n i'n dod at categori gwahanol fel hanes, o gen i ddim syniad. Neu popular culture, o gen i ddim syniad. Ond pan oedden ni'n dod at science and nature, o gen i'n bach mwy o syniad. A dyma math o gemed i'r hyn. Cwestiynau sy'n cael ei ofyn, a dibynnu os ydych chi yn gwybod yr ateb. So, dwi'n mynd i weld pa mor glyfar ydych chi bore yma. So, dyma ni, Colour Brain. A mae gen i rhai cwestiynau wedi dewis fan hyn. Gobeithio bod nhw ddim yn rhy anodd. Ie. A be ydych chi'n gorfod ateb ydy pa liwiau ydych chi'n meddwl sydd i fod i ateb. So, yr ateb ydy lliwiau gwahanol. Reit. Pwy sy'n licio Skittles? Skittles? Pa liwiau sydd yn paced o Skittles? Coch? Gwyrdd? Melyn? Porffor? Glas? Go gen i weld. Porffor? Melyn? Oren? Glas a coch. Wel, gysach chi bron fy gyd o. Reit. Pwy sy'n gwylio pêl-droed? Reit. Os oes na chwaraewr yn sgorio gol ac yn tynnu i gris off ar ôl pa lliw cerdyn mae'r ref yn dangos iddo fo? Dewi? Siwr? Cerdyn melyn. Reit. Beth yw lliw jumper Dennis the Menace? Ti'n gwybod? Nes ti ddweud coch? Coch. A? Di. Fyna'n iawn? Dach chi'n iawn? Da iawn. 2 liw sydd yn cael ei cymysgu i wneud lliw gwyrdd. Melyn. A? Glas. Wel, dach chi'n glyfar iawn, dach chi? Chwarae teg. Dwi wedi gofyn cwestiynau i chi. Da ni'n mynd i sôn am cwestiynau bore yma. Dach chi'n gwybod bod Iesu Grist yn gofyn cwestiynau? Dach chi'n meddwl bod Iesu Grist ddim yn gwybod yr atebion?
Na, pam byddai'n gofyn cwestiynau felly? Dach chi'n meddwl? I helpu, dyna fo. I helpu pobl i ffeindio allan beth oedd yr ateb. A dyna beth da ni'n mynd i drio wneud bore yma wrth i fi siarad am ddarn o'r Beibl. Un cwestiwn ymhlith lot o gwestiynau oedd Iesu Grist yn gofyn i'w ddisgyblion. A gobeithio, wrth i ni ddarllen y darn yma, gewch chi ffeindio allan beth yw'r cwestiwn yna. A gobeithio, allwch chi feddwl a falle gwrando ar beth o'r pregaeth hefyd. Mae yna dyflenni ar y bwrdd. Os i fod yn help, mae yna rhai taflen mwy anodd a rhai taflen wedyn sydd yn haws os ydych chi eisiau cymryd hwnnw. Ond, cyn wneud hynny, dwi'n clywed bod rhywun yn cael pen blwydd. Morgan a Lowri. Lowri gynta, ie? O, reit. So, ydy mam yn gorfod cwcio 2 gacen gwahanol? Wel, hollol. Wel, da iawn. So, pen blwydd hapus, a mae gen i adnod i Morgan. Morgan. Mae'n deud fyna, paid ac arswydo, paid y bod ofn na dychryn oherwydd yr wyddi yr arglwydd y Dduw. Mae Duw yn gofalu. Gyda thi, ple bynnag yr ei. Sim os lle bynnag wyt ti'n mynd. A mae Duw gyda thi ac yn edrych ar ddôl di. A wedyn Lowri. Mae'r arglwydd yn caru beth sy'n gyfiawn. Mae'r arglwydd yn caru yn licio beth sydd yn dda. Iawn? A dydy e byth yn siomi y rhai sy'n ffyddlon iddo. Maen nhw'n saff bob amser. Na chi elewid rhyfeddau, dewid braf iawn. Byddwn ni byth yn cael ein siomi gan Dduw, a bydd e gyda ni ac yn cadw ni'n saff bob amser. Nawr, un cwestiwn bach arall i ofyn i chi. Pwy wnaeth y sêr uwchben? Yr arglwydd Dduw. Pwy wnaeth yr adar man? Yr arglwydd Dduw. Dwi'n gofyn cwestiwn, dydw i. Pwy wnaeth y moroedd mawr? Yr arglwydd Dduw. A pwy wnaeth y pysgod chwym? Yr arglwydd Dduw. Pwy wnaeth chi a fi? Yr arglwydd Dduw. Da ni'n mynd i ganu hwn gyda'n gilydd, a mae Steff yn mynd i symud y meic o bosib, a mae Ffion yn mynd i chwarae fo, a gewn ni sefyll ar yn traed, ie? Ac ydyn canu. Da chi'n cofio'r symudiadau? Watchwch y weir, oce? Dach chi'n falus o weir. Da chi'n cofio'r symudiadau? Beth am y sêr? Pwy nath y sêr? Be dyn ni'n neud? Pwy naeth y sêr uwchben? Okay? Pwy naeth yr adar man? Adar man? Neu adar man? Pwy naeth y moroedd mawr? Ie, nes i gweld y symudiadau. Pwy naeth y pysgod chwym? Dduw. Pwy naeth chi a fi yr arglwydd Dduw? Aran, ti dy nes at y meic. Dewi, dos i sefyll tu ôl i... Na chdi, paid yn mynd rhy bell, paid yn mynd, ti di canol fan hyn. Na chdi. Da iawn, diolch.
Diolch yn fawr iawn, blant. Mae'n darlleniad ni bore yma yn dod o Efengyl Matthew, pennod 16, dechrau yn adnod 13 ymlaen i 28, sef diwedd y bennod. Daeth Iesu i barthau Cesarea Philippi, a holodd ei disgyblion. Dyma'r cwestiwn. Pwy y mae pobl yn dweud yw mab y dyn? Dywedesant hwythau, mae rhai'n dweud Ioan Fydyddiwr, eraill Elias, ac eraill drachefn Jeremia neu un o'r proffwydi. A chwythau, medde wrthynt, pwy meddwch chi ydw i fi? Dyna'r cwestiwn mae Iesu'n gofyn i'r disgyblion. Pwy ydych chi'n meddwl ydw i? Atebodd Seimon Pedr, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd, Seimon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwy'n dweud wrthyt, mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys, ac ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Rhodda fi ti allweddau teyrnas nefoedd, a bydd bynnag a weherddi ar y ddaear, a weherddir yn y nefoedd, a bydd bynnag a gan i eteu ar y ddaear, a gan i eteir yn y nefoedd. Yna gorchmynodd i'w disgyblion beidio a dweud wrth neb mai ef oedd y Meseia. O'r amser hwnnw, y dechreuodd Iesu ddangos i'w disgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem a dioddef llawer gan y rhenuriad a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. A chymerodd Pedr ef, a dechrau ei gyrryddu gan ddweud, na ato Duw arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd i ti. Troi syntai, a dywedodd wrth Pedr, dos ymaith o'm golwg Satan. Mae'n tramgwydd ydy ti, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes am canlyn ni. Oherwydd pwy bynnag a fynd gadw ei fywyd, fe'i cyll. Ond pwy bynnag a gyll ei fywyd fy mwyn i, fe'i caiff. Pa elw gaiff rhywun os ennill yr holl fyd a phorfedi ei fywyd neu enaid? Beth a rydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd y mae mab y dyn a'r ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i engylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Yn wir rwy'n dweud wrthych, mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei deyrnas. Dyma air Duw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, dyn ni'n troi at ti y bore yma yn ddiolchgar am dy air di i ni. Dyn ni'n ddiolchgar am dy fendithion ar hyd yr wythnos, am dy gynhaliaeth ar hyd yr wythnos, am dy fendithion, gymaint o fendithion, gymaint o bethau yn y lle cyntaf ti'n rhoi i ni, ond gymaint o fendithion sydd ddim yn materol hefyd wyt ti'n rhoi i ni. A dyn ni yn gwybod ac yn diolch bod dy fendith di yn dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist a thrwy'r ysbryd glân sydd yn byw yn ein calonau ni. Ac felly wrth i ni ddod y bore yma o Dduw ein Tad, dyn ni am codi ein llais ac yn deud clodydd anfeidrol
sydd i Iesu Gwyw. Yr Iesu yma sydd wedi dod i'n byd i'n hachub ni. Dyw wedi anfon ei fab i garu, yn ei gariad, i garu'r byd ac i roi'r arglwydd Iesu Grist yn iachawdwr ac yn weredwr i ni. A nid yn unig y marwolaeth sydd wedi digwydd, y marwolaeth iawnol yn y dros ein pechod ni, ond yr atgyfodiad yn dangos i ni nerth a gallu yr arglwydd Iesu Grist gyda Duw y Tad yn trechu yr un drwg, yn meiddi nerth a gallu marwolaeth ac yn atgyfodi ac yn esgyn yn ôl i bresenoldeb y Tad. Dyma ni Iesu Gwyw, gwych, arbennig. Ac felly o Dduw ein Tad, dyn ni'n gofyn am gymorth bore yma i daddoli di ac i wneud yn fawr ohono ti. Derbyn nawr ein gweddi hefyd am drosto ni gyd arglwydd fel pobl yma ym Mangor, dros Gristnogion eraill ar hyd y lled ein gwlad ni sy'n bore yma yn gwneud rhywbeth tebyg i ni arglwydd, yn ceisio daddoli di ac i mynegu mawl ac hefyd i ddysgu geni ti. Dod o hyd i atebion i rai cwestiynau felly sydd yn poeni ni, a dyn ni'n gwybod bod ti yn gallu gwneud hynny. Dyn ni arglwydd yn cyflwyno ein byd i ti, ac yn ymwybodol o ddrygioni yn y byd, o gythryfl, o ormes, a dyn ni arglwydd yn gweddio y dyddiau yma i efengyl Iesu Grist, gyrraedd calonnau pobl, cyrraedd llefydd lle mae'r efengyl yn cael i ddeall, a mwy na deall, ei gredu fel ein bod ni a phawb arglwydd sydd yn clywed yr efengyl yn dod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd Dduw, yn y dyddiau hyn, rhodd oethineb i arweinwyr sydd yn gwneud penderfyniadau anodd. Ond i bod nhw arglwydd yn gwneud hynny yn iawn, yn gyfiawn, yn dy olwg di. O Dduw ein Tad, mae gennym ni gymaint i ddiolch i ti amdano fo. Felly arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti nawr i cymryd ni, rhai sydd yma yn neuadd yma, rhai sydd yn gwrando trwy'r we. Dyn ni'n gweddio arglwydd i ti ddod yn agos ato ni, yn cymryd ni yn dy ddwylo di, i ofalu amdano ni, ac i wneud ni arglwydd i ddod, i bwyso arno ti, i drystio i ti, fel ein bod ni yn gallu deud yn bersonol bod yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd ac yn Iesu Gwyw a gwych. O Dduw, derbyn nawr ein diolch wrth i ni weddio hyn yn enw ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn bod ni'n troi at y gair, sy'n ni'n licio bod ni'n canu emyn arall. Dyn ni'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Yr emyn ydy Duw lefarodd trwy'r proffwydi, ac yn yr ail bennill, dwi eisiau chi felly sylwi ar y geiriau sydd yna pan ydych chi'n canu fo, bod Duw wedi llafaru trwy'r Iesu. Crist tragwyddol fab o'r nef, mab Duw. Gwir ddisgleirdeb ei agoniant, un ar tad erioed yw ef. Duw a Iesu yn un. Yr arglwydd Iesu Grist yn Dduw. Trwy y gair yn gnawd llefarodd, Duw cyn bod y bydoedd Dduw, golau'r nef un byd ddisgynodd. Bod Iesu wedi dod un byd ni. Dyn oedd Iesu, dyn i ddyn yn dangos Duw. Diolch.
Mae'n siŵr eich bod chi blant yn cofio un math o gwestiwn, a dwi'n credu bod bob un ohono ni fel unigolion yn cofio un math o gwestiwn o'n i'n gofyn. Ac yn sicr y bore yma, bydd rhieni yn cofio cyfnod yn hanes i plant, lle mae un cwestiwn yn gallu bod yn boen. Be sy'n swper heno mam? O, spaghetti bolognese. Pam? Wel, o'n i'n meddwl fysa pawb yn licio spaghetti bolognese, wrth gwrs, chydig ag awst ar y top. Pam? Yn cofio y cwestiwn yna? Wrth gwrs, mae rhiant yn trio newid tacteg. Wel, dos i osod cyllell a fforc a chydig o gaws ar y bwrdd i ni gael bwyd. A meddwl, mae hwnna wedi sortio allan, a wedyn mae cwestiwn dod. Pam? Achos mod i'n gofyn i ti wneud. A ydych chi'n meddwl bod hwnna'n rhoi taw ar y peth, yndych chi? Ond wedyn mae yna lais bach yn dod. Pam? A ydych chi'n gwybod, does da ddim diwedd i hwn, nag oes. Mae rhaid stopio fo. Mae gofyn cwestiynau yn bwysig, yn tydi? Ond mae'n debyg, mae'r 3 cwestiwn mwyaf pwysig, os ydych chi'n googlo, ydy, o ble dyn ni wedi dod, sut mae'r byd wedi dechrau, ac i ble dyn ni'n mynd ydy'r ail gwestiwn, a beth sy'n digwydd yn y canol ydy'r trydydd cwestiwn. Cwestiynau pwysig, ofnadwy o bwysig. A mae yna atebion yn cael ei gynnig yn bob man, does. Mi nath Iesu Grist ofyn cwestiynau hefyd. Ambell i gwestiwn oedd Iesu. Dych chi'n cofio y dyn wrth pwll Bethesda? A mae'r dyn yma wedi bod yn trio mynd i fewn i'r dŵr oedd yn cynhyrfu nawr ac yn y man, ac wedi bod yn disgwyl yna am 38 o flynyddoedd a methu cyrraedd y dŵr oherwydd bod rhywun yn neidio fewn i'r dŵr. A mae Iesu'n gofyn cwestiwn iddo fo. Wyt ti eisiau cael dy wella? Wel, ydych chi'n meddwl, mae hwnna'n gwestiwn wirion, tydi? Wrth gwrs bod eisiau cael ei wella. A mae dyn yn deud, wel, pob tro mae'r dŵr yn cynhyrfu, mae rhywun arall yn cyrraedd o'n blaen i, a dwi'n methu cyrraedd y dŵr. A dydy Iesu Grist ddim yn deud, o, mi wna i helpu chdi. Mae Iesu Grist yn deud iddo fo, saf at y draed, cwyd y weli a'r hodia. Mae gen yr arglwydd Iesu Grist ateb sydd yn helpu'r dyn yna, reit ar dechrau i wasanaeth. Cwestiynau eraill, y disgyblion oedd yn y cwch, yn nghanol y storm. Pam ydych chi'n ofni? Wel, ydych chi'n meddwl, pam gofyn y math gwestiwn? Ond mae'n neud i'r disgyblion i holi, wel, pam ydw i'n ofni? Chi'n gofio 3 cwestiwn nath Iesu gofyn i Pedr? Wel, yr un cwestiwn oedd y 2 gwaith mewn gwirionedd. Pam wyt ti yn fy ngharu i, Pedr? Pam oedd Iesu'n gofyn y cwestiwn yna? Mwyn dysgu rhywbeth i Pedr. Ond dwi'n meddwl, yr un cwestiwn sydd yn gan yr arglwydd Iesu Grist sydd yn trympio bob cwestiwn mewn gwirionedd nath ei ofyn. A mae hwnna'n dod o'r hanes dyn ni wedi darllen y bore yma. A dyma be dwi'n bwriadu wneud heddiw, ydy cyfro y 3 pwynt yma, ac wrth cyfro'r 3 pwynt yma, tydw i ddim yn mynd i dynnu sylw i bob un peth sydd yn y darn yma. Felly dwi'n dewis be dwi'n sôn amdano yma allan o'r darn yma. Felly, dyn ni'n mynd ymlaen i cwestiwn yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n gofyn i'w ddisgyblion gyntaf, pwy y mae pobl yn deud ydw i? Mae'n gofyn i ddisgyblion i rhoi barn pobl eraill. A maen nhw'n deud, Ioan Fydyddiwr, Jeremia, rhai o'r proffwydi. A maen nhw'n deud, mae pobl yr ardal efo barn gwahanol am yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn mae Iesu yn deud wrth y disgyblion, wel, pwy dych chi yn meddwl ydw i? Nawr, lle bynnag mae yna bobl, mae yna farn gwahanol am Iesu Grist. Mae arolwg wedi cael ei wneud yn weddol diweddar 2015. A dyma chi'r arolwg.
Mae rhai ddim yn gwybod. Mae rhai yn meddwl bod Iesu Grist erioed wedi bod, a mae rhyw ffuglen yn hanes ydi o, fel Harry Potter mewn llyfr, rhywun fel yna. Mae rhai pobl yn meddwl bod chydig bach mwy, proffwyd, dyn doeth oedd yn siarad am bethau. Dyma beth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn wneud. Gwahanol farn am bobl. O rhai yn dweud, jyst dyn cyffredin oedd Iesu Grist. Ac wedyn rhai yn dweud, Duw wedi dod fel dyn. Lle bynnag ewch chi, sewch chi ysgol, gofyn beth ydych chi'n meddwl Iesu Grist, mi fydd na wahanol barn i gael. Ond mae Iesu Grist yn gofyn i'r disgyblion, pwy ydych chi'n meddwl ydw i? Ac wrth gwrs, dyn ni felly yn dod at cwestiwn Iesu ac ateb Pedr. Gofynodd Iesu yr un cwestiwn i'r disgyblion, pwy ydych chi yn meddwl ydw i? A pwy sy'n dod ar ateb? Pedr. Mae yna wastad un yn does mewn dosbarth sy'n gwybod yr atebion i gyd. Chymod fel Hermione yn Harry Potter. Miss Granger oedd yn gwybod beth oedd yn pob portion yn dweud. Pedr sy'n rhoi'r ateb. Nawr, dyn ni'n gwybod bod Hermione yn tipyn o swot. Ond oedd Pedr ddim. Dwi ddim yn meddwl ni. Oedd e'n ddim yn dwl, ond oedd ddim yn swot, oedd ddim yn gwybod yr atebion i gyd. Ond mi ddoth a Pedr ag ateb. A beth oedd ateb Pedr? Ti yw'r Meseia. Mab y Duw byw. A mae jyst angen aros fan hyn am ychydig bach. Mi oedd Pedr yn iddew. Toedd e ddim yn un o'r rhai oedd wedi bod i astudio yr Hen Testament. Oedd wedi bod i'r synagog fel iddew a clywed y darlleniadau. Ac oedd Pedr yn gwybod hanes Israel. Oedd e'n gwybod bod na weredwr yn mynd i ddod, bod na Meseia wedi cael ei eni. Un oedd wedi cael ei ddewis, oedd e'n dod i fod yn ôl yr ysgrythur. Un oedd mynd i fod yn weredwr. Oedd Pedr yn gwybod hanes sut oedd y Syriaid wedi cipio a tynnu yr Iddewon allan o'i gwlad a mynd â nhw i Babylon yn y pen draw yn y geithglyd. Oedd e'n gwybod ei hanes. Oedd e'n gwybod bod na Meseia ar ddod. Ac felly mae e'n deud, ti yw'r Meseia. Oherwydd oedd Pedr wedi gwario amser gyda'r Iesu a disgyblion eraill. Ac oedd wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud gwirthiau gwahanol, tawelu'r storm, yn bwydo'r 5,000, yn siarad efo pobl yn ddoeth. Oedd Pedr a disgyblion wedi bod yn sylwi ar hyn i gyd. Ac wedi taro fo, mae yna berson arbennig fan hyn. Math o berson dwi erioed wedi gweld o'r blaen. Mae rhaid mai fod i'r Meseia. Ond yn ôl Efengyl Matthew, fel da ni wedi darllen, mae Pedr yn dweud, nid yn unig ti yw'r Meseia, ond ti yw mab y Duw byw. A mae hwn yn rhoi ateb Pedr i dimensiwn hollol wahanol. Mae e'n dweud, mae yna berthynas rhwng o ti, Iesu, a'r Duw y dwi'n gwybod amdano fo o'r Hen Testament. Duw Abram, Isaac, Jacob. Duw Moses, Duw Joseph, Duw oedd yn achub o'r Aifft. Dwi'n gwybod rhywbeth am y Duw yma. A wyt ti yn fab i'r Duw yma. Mae gen ti rinweddau sydd yn perthyn i dy dad. Fel wrth edrych ar y plant o gwmpas fan hyn, ydych chi'n debyg i'ch rhieni mewn rhyw ffordd. Mae Pedr yn deud, yr wyt ti yn debyg i Dduw. A fel dyn ni'n deall yn yr Testament Newydd, dyn ni'n gweld bod yr Testament Newydd a'r strwythur drwy draw yn dysgu bod Iesu Grist yn Dduw ac yn ddyn. A mae Iesu Grist yn derbyn ateb Seimon.
A mae e'n deud, nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad. Gwyn dy fyd i. Wyt ti di deall, Pedr? Gwyn dy fyd. Nid y glyfrwch di, nid y addysg di sydd wedi dod â ti i'r benderfyniad yma, ond Duw ei hun yn siarad efo ti. Wyt ti'n deall pwy ydw i go iawn. Nawr mae gennym ni, fel aelodau wrth i ni ddod yn aelodau y Capel y Ffynnon, dyn ni'n dod i gredu ac sefyll yn ymyl be dyn ni'n galw'n cyffes ffydd. A rhan o'n cyffes ffydd ni, a maen nhw'n eiriau, rhai nhw'n hir iawn, credwn yn arglwydd Iesu Grist, mab ymgnawdoledig Duw, mae'n anodd i ddeud i ddechrau, sydd a'i wir ddyndod, a'i berffaith ddiwdod, wedi ei dirgel gysylltu yn undod ei berson dwyfol ef. Be mae hwnna'n deud? Dyn ni'n credu bod Iesu Grist yn dduw go iawn ac yn ddyn go iawn wedi dod i'n byd ni. A mae angen i ni gymhwyso hwn i'n hunain bore yma'n does. Pwy yw Iesu Grist i fi? Pwy yw Iesu Grist i chi bore yma? Gofyn y cwestiwn i chi yn y neuadd yma ac i bob un sy'n gwrando. Pwy ydy Iesu Grist i chi y bore yma? Pa fath o farn sgynnoch chi am Iesu Grist y bore yma? Ydy Duw wedi dangos fel nath o i Steffan, i Pedr, pwy ydy Iesu Grist i chi? Ydy wedi dangos bod Iesu Grist yn dduw go iawn ac yn ddyn go iawn? Oherwydd os nad ydy Iesu Grist yn dduw go iawn ac yn ddyn go iawn i chi bore yma, tydy e ddim i werth ei addoli na'i gredu yno fo. Dwi eisiau rhoi darlun i chi. Dydy mae'n darlun da iawn, ond dwi eisiau chi ddychmygu bod yna ffrind i chi'n ffonio fyny ac yn dweud, ty draw, dwi newydd prynu car newydd. O, iawn, oce. So, ydych chi'n cerdded i fyny'r draif a mae'n sefyll o flaen y car, ydych chi'n gweld y car yn disgleirio i gyd. Mae'n edrych yn hyfryd. A ydych chi'n gweld y lliw da, ydych chi'n cerdded rownd, ydych chi'n sylwi, sgynno fo ddim olwynion. Pa garej ydych chi'n brynu hwn? A mae dyn yn dweud, ti ro'n i gweld, mae'r bwt mawr, ti di eistedd yna fo, seddi lledr, crand, steering wheel, gearbox fan hyn, pob math o bethau. Ond sgynno fo ddim olwynion. Wel, beth am mynd i glywed sŵn yr engine? Does na ddim engine. Mae ffrind arall yn ffonio chi. Ti draw i'n weld yng Nghari. Dwi wedi cael car newydd. A ydych chi'n mynd i fyny'r draif. A beth ydych chi'n gweld ydy injan, olwynion a corff car. Y gyd. O lle mae'r seti? Ydych chi'n gweld y darlun dwi'n neud? Be dwi'n trio gwneud ydy, os ydych chi'n prynu car, ydych chi'n prynu'r package i gyd. Y corff, yr injan a'r olwynion i wneud y fynd. A mae pobl yn derbyn hynny am brynu car. Ond wrth feddwl am yr arglwydd Iesu Grist, mae pobl a gwahanol barn am pwy di Iesu Grist. Mae rhai yn meddwl bod e'n just yn dduw. A mae rhai yn meddwl bod e'n just yn ddyn. Just corff car, neu just engine car. Mae rhaid chi gael y car i gyd. Ac os ydych chi'n derbyn Iesu Grist, yn credu yn Iesu Grist, mae rhaid chi dderbyn Iesu Grist i gyd. Yn dduw ac yn ddyn. Y cyfan neu dim o gwbl. Pwy di Iesu Grist i chi y bore yma? Ydy e'n dduw ac yn ddyn? Os ydy e'n dduw ac yn ddyn, mae e werth ei addoli. Yr ail beth dyn ni'n edrych ar ydy
cerydd Pedr ac ymateb Iesu. Nawr, bod Pedr wedi cael yr ateb yn iawn, wrth allan ymlaen, dyn ni'n ffeindio allan bod Pedr ddim wedi deall yn iawn rhywsut beth oedd Iesu yn mynd i wneud. Doedd e ddim yn deall yn iawn beth oedd gwaith Iesu. Nawr, bod Iesu wedi gofyn i'w ddisgyblion, pidwch y sôn wrth neb mai Meseia ydw i. Ar hyn o bryd, mae'n mynd i ddangos bellach ymlaen. Eto, wrth wneud hynny, mae e'n dechrau dysgu'r disgyblion am beth mae e'n mynd i wneud. Os ydych chi'n sylwi ar adnod 21, o'r amser hwnnw ymlaen, dechreuodd Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem, dioddef llawer gan yr uniriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ar trydydd dydd ei gyfodi. A dych chi'n dechrau meddwl, a dych chi'n dechrau gweld y cogs yn mynd troi y meddwl Pedr. Mae Pedr yn dweud, dwi newydd ddeud wrth Iesu, wyt ti'n Meseia? Wyt ti'n mab Duw byw? A rwan, wyt ti'n dweud bod ti'n mynd i ddioddef, cael dy ladd ac wedyn atgyfodi. Dioddef gan be mae'n dweud? Huniriaid, prif offeiriaid, yr ysgrifenyddion, y pobl academic yma, y pobl pwyllgor, y pen pushers yma. Sut wyt ti yn mynd i cael dioddefaint gan nhw? Sut wyt ti y Meseia, a mae Duw wedi ei ddewis, sut wyt ti'n mynd i cael dy drechu a dy ladd? Sut wyt ti, dwi'n siŵr bod Pedr ar y pryd ddim yn deall hyn, a'r trydydd dydd ei gyfodi, beth mae Pedr yn meddwl am hyn? Dych chi'n lle gweld y meddyliau yma yn mynd trwy meddwl Pedr, a mae e'n mynd at Iesu. Mae'r NIV yn sôn bod e'n cymryd Iesu o'r neilltu. Dych chi'n cael y profiad yma pan mae rhywun yn dweud, dwi eisiau gair. A dych chi'n meddwl, os oes rhywun eisiau gair, dwi'n gwneud rhywbeth o wrong, do. A mae Pedr yn cymryd Iesu o'r neilltu ac yn dechrau deud wrtho fo, tydi hwn ddim mynd i ddigwydd i ti. Mae e'n cymryd i fod yn hyderus ac yn deud wrth y Meseia, mae'n anghytuno be mae'r y Meseia yn mynd i wneud. A ydych chi'n gwybod beth oedd ymateb Iesu? Geiriau rhyfedd. Mae Iesu yn deud, dos ymaith o'm golwg, Satan. Mae Iesu wedi deud wrtho fo, da ti Pedr, wyt ti wedi dallt hwn, mae fyd y Meseia mab y Duw byw. Pedr nath ei ddefnyddio, ond pan mae Iesu yn deud wrtho fo fan hyn, mae e'n deud, dos o'm golwg, Satan. Wyt ti fel carreg am mae rhywun yn mynd i dripio drosto fo. Wyt ti ddim yn meddwl yn ysbrydol, wyt ti'n meddwl yn ddynol, dy farn di sydd yn dod gyntaf fan hyn. Nid bwriad Duw sgen ti mewn golwg, ond dy fwriad di dy hun. Dos o'm golwg, Satan. Na chi eiriau cryf. Os dyn ni'n meddwl yn ôl am chydig bach, ac os ydych chi eisiau darllen yr hanes, mae yn Mathew 4, temptiad yr arglwydd Iesu Grist, pan mae'r diafol yn dod at Iesu, a be mae'r diafol yn cynnig ydy ffordd rhwydd ymlaen i Iesu. Mae Iesu wedi bod heb fwyd am 40 diwrnod, a mae Satan yn deud wrth Iesu, o ti eisiau bwyd, pa mae rhaid ti ddioddau fel hyn? O gna'r cerrig yn fara. Sy'n angen i ti ddioddef? Sy'n angen i ti roi di fyny ar anhawster hyn?
Wyt ti'n fab Duw, os di daflu dy hunan o ddi armanydd, bydd angylion yn stopio'r rhydd a'r brifo dy hun. Hwna'n golygu bod e'n temtio Duw. Neu, beth am i ti roi heibio dy ymdrech ac ymddiried i mi y cyfan, medde Satan? Sym rhaid ti mynd dy lwybr dy hun? Oedd Satan yn cynnig llwybr hawdd i Iesu. A be mae Iesu'n deud o'r Satan? Dos ymaith, Satan. Ac yn Luc 4, sy'n cofnodi'r hanes yma hefyd, dyn ni'n cael yr adnod bach yma. Ar ôl i Satan i demtio ym mhob modd, ymadawodd y diafol ag ef, mae'n gadael i'r Iesu i fod, gan aros ei gyfle. Nawr, tymed a oedd Satan yn gweld ei gyfle trwy Pedr fan hyn. Pedr yn trio rhwystro'r Iesu rhag mynd ffordd dioddefaint, marwolaeth at gyfodiad. A dyma geiriau'r arglwydd Iesu Grist, a fel dyn ni wedi gweld yr adnod o blaen, bod yn rhaid iddo cael fynd i Jerusalem a dioddau llawer gan yr uniriau. Dyna beth oedd bwriad Duw ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ei dduddod yn mynd i wneud, cymryd y llwybr dioddefaint, mynd i'r groes, marw dros bechod, ac wedyn atgyfodi yn fuddugoliaethus. Mae'n ddiddorol darllen hanes sgwrs Iesu gyda'r disgyblion ar y ffordd i Emmaus. Allwch chi ddarllen yr hanes eich hunan, mae yn Luc 24. Ac yn ddiddorol iawn, pan mae Iesu Grist yn ymddangos i'r disgyblion, mae'n gofyn cwestiwn, yn tydi? Beth yw'r sylwadau hyn da chi'n gwneud wrth gerdded? Beth ydych chi'n siarad am? Oedd Iesu'n gwybod? Oedd, mi oedd Iesu'n gwybod. Ac wedyn mae'r disgyblion yn rhestru. Mae rhai mai ti yw'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod am y pethau sydd wedi digwydd. A mae Iesu Grist yn gofyn cwestiwn arall. Pa bethau? A maen nhw'n ateb. Y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth. Y dyn oedd yn broffwyd nerthol yn ei weithredoedd a'i eiriau yngwydd Duw a'r holl bobl, tradododd ein prif offeiriad ac aelodau'n cyngor ef i'w derfydu i farwolaeth ac fe croesol iasant. Ein gobaith ni oedd mae ef oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddiw yw'r trydydd dydd, pan ddigwyddodd y pethau hyn. Mae Iesu Grist wedi dioddau, mae wedi mynd i'r groes. Hynny, fe'n syfrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith, eithant yn y bore bach at y bedd a methasant gael ei gorff. Ond dychwelasant gan deiri ei bod wedi gweld angylion yn ymddangos a bod rhain ei dweud ei fod yn fyw. Oedd rhaid i Iesu Grist farw, dioddef, marw ac atgyfodi. A meddai Iesu wrthynt, mor ddiddeall ydych a mor araf yn eich colonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Onid oedd rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. Mae gan bobl i syniadau gwahanol am Iesu Grist. Pwy yw Iesu Grist? Mae gen pobl syniadau gwahanol am waith Iesu Grist, be mae wedi wneud. A mae rhaid i ni bore yma derbyn y cyfan neu ddim o gwbl. Y cyfan neu ddim o gwbl. Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn. Os nad yn dduw ac yn ddyn, tydi yw werth i gredu yn y fo neu addoli. Os nad yw wedi marw dros bechod, os nad yw wedi
cael ei atgyfodi o'r beth, tydi e ddim werth i gredu yna fo. Felly cwestiwn i chi a fi bore yma, be dyn ni yn meddwl? Be dych chi'n meddwl? Be dwi i'n meddwl am waith Iesu? Ac os dyn ni'n tynnu ffwrdd unrhyw agwedd o waith Iesu, tydi e ddim yn golygu dim byd. Y cyfan neu dim o gwbl. Os ydych chi wir yn dymuno gweld pwy yw Iesu a deall beth yw gwaith Iesu, gofynnwch i Dduw i wneud hyn yn glir, fel nath Pedr brofi bod Duw yn dangos iddo fo pwy oedd y Meseia. Mae angen cymorth Duw arno ni i ddeall hyn. Ond yn drydydd, da ni'n mynd at gwahoddiad Iesu a'n hymateb ni. Bellach ymlaen yn y darlleniad, da ni'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist yn deud, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canleni. I fod yn ddisgybl i Iesu, mae Iesu Grist yn deud, mae'n gofyn am 3 peth. Y peth cyntaf ydy ymwadu. Fe di ystyr hyn. Nawr, tydi hwn ddim yn syniad poblogaidd iawn. Ac yn sicr mae pobl yn meddwl ac yn gofyn i Gristnogion, ydych chi'n gorfod rhoi fyny rhywbeth? Ydych chi'n ymwadu rhywbeth? Ydych chi'n gorfod wneud heb hwn a heb y llall? Does e ddim hwyl mewn Gristnogaeth nagos. Mae e'n bywyd boring, ydy? Os ydych chi'n gorfod heibio pethau yma, ymwadu. Dim Legoland priority passes, dim touchscreen laptop, nid banso i'r shed. Bywyd bargain basement mae'n meddwl ba gan Cristnogion. Dyn ni gorfod wneud heb bethau. Ond nid dyna beth yw ymwadu. Ymwadu ydy anghofio ein hunain, peidio rhoi fy hunan fel priority number 1, ond rhoi yr arglwydd Iesu Grist yn priority number 1. Rhoi heibio fy niddordeb, fy llwyddiant, fy nymuniadau, a rhoi fy hunan i ofal yr arglwydd Iesu Grist. Tydi e ddim yn golygu bod chi ddim yn mynd i lwyddo. Dydy ddim yn golygu bod chi'n gwneud dim byd. Dyn ni'n gwybod yn yr eglwys yma fel yn gymdeithas, mae gynnon ni pobl gwahanol, athrawon yn llwyddo yn gwneud hyn. Mae gynnon ni pobl sy'n gweithio gyda pobl ifanc. Mae gynnon ni pobl meddygon. Mae Duw yn darparu y pethau yma. Ond sy'n ni'n gofyn i unrhyw un ohonoch chi sydd yma bore yma, be ydy'r peth mwyaf pwysig i chi? A hwnnw ydy yr arglwydd Iesu Grist. Ydw dwi'n athro? Ydw dwi'n gweithio gyda pobl ifanc? Ydw dwi'n feddyg? Duw wedi rhoi'r gallu fi wneud hynny. Ond yn y lle cyntaf, Iesu Grist yw'r peth cyntaf. So mae Iesu Grist yn gofyn i ni ymwadu ag ni'n hunain a rhoi ein bywyd iddo fo. Dach chi eisiau darlun bach? Mae Dafydd yn gweinidog ni yn sôn nifer o weithiau bod e wedi bod ar parasiwt yn do. Ac wrth wneud hynny, dach chi'n meddwl wrth ddod allan o'r awyr bod Dafydd yn meddwl, reit, dwi'n gorfod wneud hyn, dwi'n gorfod wneud llall, ac yn y blaen. Na. Beth oedd e'n gorfod wneud? Os dwi'n wir, dach chi'n gorfod trystio rhywun arall. Mae rhaid fi just trystio. Mae rhaid fi beidio wneud yn byd fan hyn. Dwi'n just yn nwylo ac yn ngofal y person sydd uwchben neu o dan fi. Dwi'n cofio lle oedd e, oedd e yna beth bynnag a'r parasiwt yn dal o fyny. Dyna be mae'n golygu. Rhoi yn hunain yn nwylo Iesu Grist. Yr ail beth sydd yn cael ei ofyn gan yr arglwydd Iesu Grist, os mynd neb dod ar fy ôl i, ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes. Dyna chi syniad arall tydi pobl ddim yn licio. A mae gan rhai pobl yn meddwl anghywir fan hyn.
Dach chi wedi clywed y dywediad yna, o mae gynno fo groes anodd i'w gario. Dyn yn gorau edrych ar ôl i'w wraig efo multiple sclerosis. Neu gwraig yn gofalu am ei gwrs, tua dementia, hynny'n gweithygu. Person ifanc sy'n tyfu i fyny gyda mam a dad yn gorfod, yn alcoholic, yn cymryd cyffuriau. Sefyllfa anodd. Dwi ddim yn gwadu hynny, mae sefyllfaoedd anodd yn dod. A maen nhw'n dod i bawb a phawb, pob math o bobl ar draws y byd. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud fan hyn, os mynd neb dod ar fy ôl i, a mae'n rhaid chi godi eich croes, mae hwn yn groes, mae Cristnogion yn codi. Be mae hwn yn ei olygu? I'r Iddewon, o dan ormes y Rhufeiniaid, oedd o edrych ar groes yn golygu un peth. Teclyn neu offeryn i ladd oedd croes. Pan oedd rhywun yn cario croes i'r lle croeshoelio, oedd hwnnw yn one-way journey. Oedd y person yna mynd i farw. A dyna beth i gwyddoedd i'r arglwydd Iesu Grist. Nath yr arglwydd Iesu Grist codi ei groes a marw. Diwedd ei fywyd. Iesu Grist yn colli ei fywyd. Dyna ei groes o. Rhoi ei fywyd drosom ni. Roedd Ioan Bedyddwyr wedi deall yn iawn yn doedd pan oedd e'n gweld yr Iesu. Dyma oen Duw. Yr hwn sy'n tynnu ymaith bechod y gyd. Iesu Grist yn cyflwyno ei hun fel oen i'r aberth, yn aberth, dros bechod, dros ymhechod i. Ac wrth farw, mae'n dinistrio gwaith Satan, ac wrth atgyfodi mae'n cael y buddigoliaeth dros bechod. Fel mae llythyr at yr Hebreaid yn deud, trwy farwolaeth, diddymir hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. Gwaith diafol yn cael ei wneud yn ddim trwy waith yr arglwydd Iesu Grist. So be mae codi croes yn golygu i chi a fi? Mae'n golygu marwolaeth. Marwolaeth i bechod. Marwolaeth i ddrygioni. A byw i Iesu. Dyna be mae'n golygu. A dydy hwnna ddim ond yn bosibl wrth i'r Ysbryd Glân ein cynorthwyo ni. Nid llwybr hawdd yw llwybr y Cristion. Bydd achlysuron yn codi yn eich bywyd chi, lle mae bod yn Gristion yn costio mewn rhyw ffordd neu gilydd. Mae hwnna'n rhyw fath o groes ydy. Ond y croes ydy rhoi yn hunain yn farw i bechod ac yn fyw i Iesu Grist. Trydydd peth, mae'n sôn fan hyn a'r peth ola. Yn syml iawn, mae dilyn Iesu yn golygu... dilyn Iesu ydy'r peth. Dilyn Iesu. Ti'n cofio'r adnod? Mae'r adnod yn deud, os mynd neb dod ar fy ôl i, rhaid oedd ymwadu ei gef ei hun, codi ei groes am canlyn i. Dilyn Iesu. Mae hwn yn symlach i ddeall yn dydy. Mae'n ymroddiad llawn. Gwrando ar yr arglwydd Iesu Grist, darllen amdano fo. Ceisio plesio ar arglwydd Iesu Grist. Ceisio bod yn debyg i Iesu Grist. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn gofyn i chi a fi i wneud hyn. O'n i bron yn ail enwi ymregeth all or nothing, y cyfan neu ddim o gwbl. A pan dyn ni dod i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n golygu bod ni'n rhoi'r cyfan iddo fo. Os nad ni'n rhoi'r cyfan iddo fo, dyn ni ddim yn rhoi yn hunan iddo fo. A sylwch ar yr adnod yr arglwydd yna eto. Yr sleid ola dwi'n meddwl, Steff. Yna dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo
Dych chi wedi sylwi lle mae'r gair rhaid na wedi ymddangos o'r blaen? Oedd rhaid i Iesu fynd i'r groes. A mi nath o. Ac os da ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist, rhaid. Mae'n gofyn am y cyfan. Mae'n gofyn am y cyfan. A mae'n werth rhoi'r cyfan oherwydd pwy yw Iesu Grist? Y Meseia, mab y Duw byw. Be mae Iesu Grist wedi wneud drosom ni? Mae wedi colli ei fywyd ac atgyfodi mwyn i ni gael bywyd. Felly, mae rhaid ni ollwng gafel an ein hunain, fel mae sy'n cael ei ddeud yn yr adnod yma, ond o Beibl.net. Ond bydd yr rhai hynny sydd yn barod i ollwng afel yn ei bywydau fy mwyn ni yn dod o hyd i fywyd go iawn. Mae e werth o, oherwydd pwy yw Iesu Grist. Gyfynwn ni Dduw i agor ein calonnau ni i dderbyn ac i ddilyn gwaredwr y byd. Gogoniant i Dduw. Diolch am wrando. O Dduw yn tad, ni'n jyst yn gofyn i ti nawr wrth i ni ymdywelu o dy flaen di. I feddwl am pwy wyt ti, meddwl am be wyt ti wedi wneud, a meddwl hefyd sut y ni yn ymateb i'r fath Dduw sydd wedi'n caru ni ac anfon Iesu Grist ei fab i farw drosom ni. Derbyn nawr ein diolch. Amen. Dyn ni am ganu gyda'n gilydd i orffen. Dilynaf fy migael trwy foes. Amarch a gradwydd y byd. Mae yna broblemau mynd i godi, ond mae e werth i ddilyn. A mae'r emyn yn gorffen, fan rhydedd yw canlyn yr oen a ddioddefodd fel hyn. Diolch. Ei groes yw fy nghoron o hyd. Ei fywyd i'm gwared ar oes fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Ein anrhydedd ni o Dduw ydy canlyn, dilyn Iesu, yr Iesu a ddioddefodd a ddioddefodd fel hyn. Derbyn o Dduw ein tad, ein diolch wrth ni daddoli di
am yr arglwydd Iesu Grist. Felly, dyn ni'n gweddio hyn ac yn rhoi diolch nawr i ti. Amen.